Sri Sri Ravi Shankar pen Karbi Bhavan kekimji aphan Bengaluru along longle kiri Karbi Anglong aphan birta kimi kapajir. Nilip ahavar Dokhora Bey arong, arong asar Bidu Bey ahem Barithe arnam kethe aphan kethok kejir mesen pen kapachun. Khasi Khirwang Dorbar Kintulang Phong 7 ningkan 1 amepi keparupon. Kardom, pini Karbi Prime Time birta along pen neli Thare Sarnung Kharhanse, non birta angton pen arju-ik tha. Sri Sri Ravi Shankar pen Karbi Bhavan kekimji aphan Bengaluru along longle kiri kapanong pen Karbi Anglong aphan birta kimi pajirpon. Bengaluru along Karbi Bhavan kekimji aphan airport kangti adung longle long-et-lo. Sri Sri Ravi Shankar Arts of Living pensi Bengaluru along Karbi Bhavan kahiman amang pachekokponlo. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen ari sangho atum Sri Sri Ravi Shankar aphan kachiki ateng Bengaluru arongsopi along anam kimi alongle risi Sri Sri Ravi Shankar Arts of Living pen longle risi Karbi Anglong Autonomous Council arideng pajirpon tanglo. Diphu Lumding atovar along kedo Havarpi Arts of Living Ashram along kelang Vishnu Prakash alangli ta longle kiri asai along cherap chetudun. Guru Ravi Shankar pen chiklo juni angbong longle palongsi Arkoi 6 arni 2400 square feet alongle Karbi Anglong Autonomous Council a Principal Secretary Mukul Kumar Saikia, Secretary CM Taro, Michael Timung atum arideng laso alongle pajirpon. Nilip ahavar Dokhora Bey arong, arong asar Bidu Bey ahem Arkoi niphai 14 arni Karbi Aron Barim Barithe arnam kethe aphan kethok kejir mate chojun karkli mesen pen kapachunpon abirta nelitum apherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Adap porphai 6 apor pen Kurusar Longdili Bey, Borwa Benar Bey pen dovan along Barithe arnam kethe aphan kethok kejir asai pangchengpon. Artupi ase, arnam kethe ahi-i ase, pampartok ase, singjam ase, birne ase, arni ase, sar ase, thokjirpon-et pen vomut vokan, longhong angthin lapen langthe langpong anta mesen me-et pensi chojun karkli ahem ahemphu atum pen sar angthon mate phusar phisar loksar nisar atum aphan kuru chingdupon lapen menu mekan borme borkan kehangdun. Ong nihu ahorhak, ingjir arlo ahorhak lapen susu phili ahorhak atum Barithe arnam aphan kardom kardi along palidun. Anparta akaprek nimkirim atum penta cherap chetudunsi ali racham pidun. Chojun karkli along kachopapon aluhi aman pen lunsepo Sarthe Rongpi, Karbi Sai Chotiki Tiripi Asong amephu Avinash Ronghang, MAC barim Samson Tisso, rat sai klembang atum Sunil Tokbi, Khojen Terang, Barnabas Killing, George Rongpi, ex KNLF pen Songja Timung, Nilip Democratic Forum amephu Bilison Terang lapen spokesperson Sujit Timung, Nilip Aro Sai Chotiki Asong amephu Bikrom Tokbi lapen Karbi Lo Charli Asong klembangphu atum ta chetongdun. Anparta Nilip Aro Hemphu Mukrang Adorbar amephu Pedia Singkro, chunbang Hiri Teron, Horen Phangcho, Son Rongpi, Rasinja Asong chetongdun. Lapen anparta Karbi Rong Asar Amei amephu chunbang pen chenglok rong asar atum pen bang 500 suse arat atum chetongdunsi arnam along hirjume hangpidun. Isi kedang abang dolo, lapen ke non apor abang kadokave ta chinilo je, isi laso Karbi culture aphan nim rokom dhorom puji pu pin men kadokave sitame laso preserve ji aphan, namte laso kira-i aphan kadokave dak kol kol hari adhormo atum dak tu kalilo, dak kaprek kaprek adhormo amuluk tame dak nangketudun. Lasi isi ladak itum akesung abang, akejoi abang lalo, lapen just akesung abang itum langdamlo pulote dak aphrang ason riso ejang atum abang kechitu abang dak an itum dak. Isi abang lalo, lapen ke laso aron ban kirim atum abang, itum Karbi kephejo aron atang itum kirim atum abang dak asap dak itum. akejum dak asap thekdam long lasi. Neli ning thelo je laso Nilip along kaprek kaprek pangri pangdon a-program sitame do, lapen ke chojun chomangkan a-program sitame do, lapen ke neli thot sitame, labangso nelitum ahem, itum Dokhora Berong dan itum rong asar, nelitum ahem, laso program. Pini aphrangsi kadokave kevang media korte atum aphan sitame aphrangsi kardom pajirlo. Pini nelitum ladak Nilip constituency arlo dak Behem atum along pini labangso chojun nelitum nangchetong apot aphrangsi ning aronglo. Lapen pini ladak nangchetong abangke nelitum isi ning karong abang ke lalo. Je nelitum ladak Nilip along leaders kedo-an, ove kimi kedo-an, lapen kadokave sitame khei isi, lapen ladak dhorom chipupepin pen, khei chipupepin pensi, isi bet pensi pini dak bang rapetlo, chojun rapetlo. Pini ladak prekjam prekjam pen nelitum kevang do, prekjam prekjam adhorom pen vang do. Bonsitame nelitum dhorom khei chipupepin pensi, isi bet bang pensi nelitum pini kecho kecho pensi chetong. Alangtum sitame anse, nelitum Nilip leaders atum pen an kadokave lapen kadokave arat pen atum sitame anse, nelitum hai. Dokhora Berong arong asar ahem Thengsong arnam nangkepasun arni lo pini, lasi Chinthong Ronghang kadokave kurusar kurulak atum pen an sitame pini Soso Phili ingjir arlo ong nihu atum pen an kachetong arni lo. Lasi pini kachetong arni ajok labangso ase karkli along ajok lasi jo pini horhak sitame nihu ahorhak, sar ahorhak, Soso Phili ahorhak, ingjir arlo ahorhak, kadokave ta pini kopai keme pen ajok ong nihu Soso Phili, donrap nihu kadokave ta chetongsi pini labangso ase karkli along mesen, lasi nelitum ta kadokave labangso ase karkli along kachetong do. Ilitum abangke jo la arnam kethe sar, ni kethe sar, sar ja ilitum tirim tiram ta ilitum chiklem ponlong, lasi tirim tiram amen amun ta ilitum chichini, lasi kemesen ase. Lason apotsi ilitum klem pon nangji, lapen ke keklem abangke ilitum ke keduk kesung keboi kekhoi ilitum jakong horang kave kadokave ta do. Seta lasi nelitum mathadamlo, Hemphu Mukrang atum ta mathadam, lasi ilitum khei atum le, itum akemiji aphan cherap chetura itum jongsi klem pon thek, ilitum ahom asar lamthe ta pu nangkoklo, rat jongsi an ari chimun paklemlo pu tangte ajuk kun-e akam ave. Nomati constituency keparlo Den arong Mechpara arong arat atum pining a-Bhogali Bihu apharman rot ahem selamsi rong isi arat atum aning arong kachipi pon abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Assam angkangpi along Arkoi niphai 14 arni Assamese akhei atum ningkan kimi lapen Bhogali Bihu along Tina havar along phelang pen ason ason selam pen alir alon pen Bhogali Bihu arni paklang pon. Lasosi Den arong Mechpara arong along kedamtang aningkan ke Titanic si selam ponlo. Lasosi pining abangke rot ahem selam pen rot ahem along Air India pu amek tok pon. Labangso rot ahem kekim kerang ke ni pho angkongsi kapatang pusi Mechpara arong asar Jyoti Prasad Mech pen pachini pon. Lapen labangso arni henlo rong isi pen kachetong anparta choran esan kecho kejun lapen ason ason alam kachethan kachimo lapen ning cheparong pon pon puta pachini ponsi mesen pen Bhogali Bihu aning karong chipi pon ringti. বনাইছিলোঁ আমি টাইটানিক। এইবাৰ আমি মানে আমাৰ এই ল'ৰাবিলাকে ক'লে, বিশেষকৈ আমিতো গাঁৱলীয়া অঞ্চলৰ ন, মানে প্লেন বোলা বস্তুটো কি এনেকা আৰু মানে আমাৰ গাঁৱৰে ভঁৰালী, আমাৰ গাঁৱৰ ভঁৰালী এটা হেৰি কৰিলে কিবা এটা বনাওঁ। সেইটো মানে প্লেনিংটো তেখেতৰ। তো তেখেতে গোটেই মানে মেইন হেৰিটো আৰু গোটেই ৰাইজে সহযোগ কৰিছে। এটা মানে এটা এনজয়মেণ্ট, এটা মানে আগবঢ়াৰ হেৰি আৰু মানে যাতে কিবা এটা ভাল এটা মানে হেৰি পৰিৱেশটো আৰু। মানে এতিয়া প্লেন বুলি কওঁতে তাৰ অৰ্থটো বহুত থাকে। আমি মানে ধৰি লওক আমাৰ গাঁৱলীয়া মানুহনো কোনো প্লেন দেখিছে বা উঠি পাইছে? হয়। কিন্তু এটা মানে হেঁপাহ, এটা উৎসাহ, সেইটোৱে মূল হেৰিটো। মানে এটা উৎসাহ। নাই, কৰে যিজন মানে সি প্লেন বনালে, সেই প্লেনত যোৱা মানুহজনে আমাৰ সেইটো এটা স্পেচিয়েল ধন ভঁৰালী হয়। সি মানে প্লেনত ইয়াৰ পৰা গৈ মানে বম্বে, কেৰেলা, বেংগল গৈছিলে। বেংগলোৰ। সেইটো কাৰণে সি এইটো এটা মানে ৰাইজক এটা সেইখিনি মানে বহুত মানে কিবা কৰি দেখুৱাবলৈ কাৰণেই আজি প্ৰায় আমি এসপ্তাহ, এসপ্তাহ নহয়, প্ৰায় বেছি দিনেই লাগিছে। মানে হাতে কামে লগাটো আমি আমাৰ বহুত টাইম লাগিছে মানে। অহা বছৰতো আমাৰ ট্ৰেইন বনাওক। বহুত, অহা বছৰ ট্ৰেইন। মানে ট্ৰেইনত এনেকৈ আছে, আমাৰ গাঁৱৰো বহুত মানুহ আজিলৈকে ট্ৰেইন দেখাই পোৱা নাই। উঠি পোৱাটো বাদেই দে। এইটো মানে ট্ৰেইনো বনাওক বোলে অহা বছৰ, এনেকুৱা প্লেনিং ডেকাবিলাকৰ আৰু সকলোৰে মানে হেৰি আৰু এটা ইচ্ছা, হেঁপাহ। সেইটোৱে আৰু। বিহু বুলি কওঁতেতো আৰু চব বিহু বলিয়া। তাতে মানে এটা নতুন এটা উৎসাহ হয় আৰু। সেইটোৱে মানে। বহুত ধন্যবাদ। West Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Minser pathu aklam along Khasi akhei angbong Khirvang atum Khasi Khirvang Dorbar Kintulang 70 ningkan esek amepi keparpon abirta pherangke P Ratani pen birta nangpale. Mephu Ipharson Mukte kachiripon amei along konchungbang Frenling Mukte pensi aluhi kapachini apor enlo. Manpeng pen kachetongdun Khirvang atum aricho Pias Lindo, Marcus Lindo, Minser Rengba Nong, Chinthong Majumdar, Darsing Hanse, lapen akaprek kaprek Khirvang arongtin pen kevang kethe keding atum ali racham pidun. Non keso kangtang pen ajok ongdung arat atum kachetongdun thekthedun. Sitame jaimek kapachun akenangsot ajok rat aphai jumhek sita mesen jaimek pachunpon. Khasi Khirvang akhei atum ta Karbi Anglong District longle aphrang penta Karbi Anglong si do lapen non puan anta dobomlang. Alanglitum lake hako penta phi phu aphurum ko-an done tame ladak pensi nangchan nangjarlo. Lapusonsi Khasi akhei atum Karbi Anglong angdeng trekjang apni along do. Sitame Karbi Anglong along jasemet constituency throk alongsi Khasi akhei kedo ke-ong. Sonsi Chinthong, Amri, Amreng, Socheng, Socheng Dhenta lapen Dhansiri along henlo. Constituency throk along non pu-an anta Khasi akhei atum rengdok rengni mate inglong aso atum an hem isi ason korte muti asonsi dobomlo. West Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Umlapher Serdihun pathu aklam along Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Rongpi pen rong arlo party asai keklem kachepaduk mephu chunbang atum aphan aning kangsam pen non kangsam apor ahut pe kar-om lapen chitim alan keronpon abirta pherangke P Ratani pen birta nangpale. Upper Chinthong along polling station 13 atum aphan Arkoi niphai 14 arni pe kar-om lapen chitim alan keron padopon. Sonsi kedamtang Arkoi niphai 13 arni ta Rongjangphong along mate Lower Chinthong along polling station 12 atum aphan tame pe kar-om lapen chitim alan keron asai dengpon. Lapuson apor ahut Lower Chinthong BJP along sai keklem rapetji aphan Joint Extended Amei tame padopon. Joint Extended Amei along BJP Chinthong Mondol dunmeiphu Manoj Chetri pen kachephem thupon amei along Chinthong Mondol BJP spokesperson Samson Rongphar, BJP WKADC Secretary Raju Bhattarai, Chinthong VDC Chairman Khorsing Senar, rat sai klembang Longsing Bey, Secretary Krishna Rana, Chinthong BJP Mondol General Secretary Rasing Ingti lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Rongpi chetongdun. Chinthong ahavar non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC keluk ahut tame madule ticket long sita ruling party si haivekji pusi mei along EM Prodip Rongpi pen rat angno lamthe kejai pado. Non kevangji ahut tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang asorkar si Karbi Anglong Autonomous Council chariji lapen chariponvekji puta mei along paitak pen mei along jai. অলপ কেইটামান কম হৈছে। যোৱাকালি মই হিচাপ লোৱা মতে 276 হ'ব লাগে, কিন্তু আজি কম হৈছে। যি কি নহওক, বক্তাসকলে কৈ গৈছে, আমি ইয়াত গোটেইকেইটা লিডাৰ, আমাৰ বেই চাহাবে কৈ গৈছে, ইয়াত আমি যিকেইজন আছো, আমি ৱৰ্কাৰ, আমি চবে লিডাৰ। গতিকে উপবক্তাহঁতে চব কথাটো ক'লে, মোৰতো ক'বলৈ নাই আৰু ক'বলৈ। Nanglitum aphan neli aphrang kethan atum penang along nanglitum aphan nangthanlo, ison sonni. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Choro lo, pok chokor jingjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak than ni pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulo te? Igar koi ni pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam than ni chechak un-elo. Ajo apor dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Jirlo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. Dhinamo phit puthot birta along vangthiklo. Nijang Karbi Anglong Thisobir Jengkha rong amekar Rajen Teron pu abangphu Lumbajong constituency keparlo Mijung Lang-etso Timung arong amekar Topon Ingti achor aphan katpon rapjui pusi achor pen akoi pipon. Thisobir Jengkha rong amekar Rajen Teron ke katpon rapjui ajok osomar bangpho sopinso inut lapen so-arlo bangphli lapen achor atum manghu pronglo. Lasi nahok le do sitame ahem kachevangji aphan Topon Ingti ahin pen kachiningri pado. Lapen ketheklong abang aling sitame mobile number 9864518027 along birta keloji aphan ta kachiningri padoponthu. Oh, ma, nang nahok le do seta isopo lapen isomar aphan chimathara nang vangot. Ne thangnat ta nangphan nangpupe lapen ne thangnat ta nangphan ningje oi ason ave. E kedamtang an kechokche do setame ne nangphan nangdiya lapen ne nangphan nangmap-et tangdet ke. Non ke kopisi ne nangphan nangmap un-edet, kopisi ne nangphan nangdiya un-edet pu ma. Lasi nang nahok apirthe le dunnon seta nang la isopo sarmon aphan langnon jo, isopo sarmon kave pen nang kachiri. Lapen ketuve pen kachiru ne mejang ne longle bihun sami teman ta kachiru hangjulo. Ne pei chonghoi boyar kedun si vangvedetlo ma. Nang konat boyar kedun pensi vangvedetlo ma. Kopi kesung pensi nang kedamjuilo ma. Lasi nang nahok le dunnon seta nang nephan, ne phone number ke nang chinilo, nang nephan phone number nang pinon. Nang ingthumnon, ne dak si duk van le nang nangpon tame nang jongsi vang thekthedetlo putu. Ne seta nang chingthumji ne padu aphan ta vanve. Lasi nang nahok le dunnon, nang vangve tu. Ne nangphan kedamtang an ne nangdiya tang-et ke nang kaiketa ne nangphan nangdiya. Ako ne nangphan nangtiji nangvarji pute ne aphrang pen ne nangphan nangtiji nangvarji. Seta ne nangphan nangtite nangvarve. Lasi ne kadokave media korte lapen ingjir marli, la neliphan nangketheklong atum an setame, nanglitum setame theklong aling pu setame nanglitum thangnat ta puri lapen kedo abang setame nang nahok le do setame nephan phone nangkuri non, non ne pini penap angbong nang vangve tik an ne ladak Diphu si nanghongkok pu dak Taralangso ni tenghen si nanghong. Lasi nang phone nangkuri non. La osomar aphan chimathara. Sarmon aphan nang kosonsi kephat tekang ma. Biscuit vanpo ne pei ke punun kajo. Sarmon ke nangphan nangchiri do. Ne pei unam lo ma pu, ne pei an hang amna, ne pei an chiktong amna. Puloklo, lasi ne ke kethan ta ne bidi jutdetlo. Nang methang nangpok langsam pen nangchipihir bon oso ke nang methang le chimatha non. Karbi Anglong Dongkamukam Sojong Don Bosco Higher Secondary School pathu aklam along kedamtang Arkoi niphai 14 arni teli porphai 4 ra chitim apor pen Karbi Catholic Sarmar Asong pen hini angdeng achongmepi Father Sebi John SDB Sojong Parish Priest arideng pen pharlapi kepangthir lapen kangpupon abirta pherangke Kelvin Terang pen birta nangpale. Karbi Catholic Sarmar Asong mate KKSA pen hini angdeng achongmepi pharla kepangthir lapen kangpupon along nanglitum kecho tame kejun tame kalite ajat asai keklem kedam tame la kadokave ta Arnam adak atur kapatheji aphan le klemtu pu athepi alam kejong padopon. KKSA hini angdeng amepi kapapon Jirikindeng Parish Priest Kurusar Dominic Teron arideng pensi ingpuponlo. Pini prime time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.